Aïe, aïe, Jalal, salut, chez Dame Zéro. Youssef, Youssef, fais je le filac, ami, je le filac. Ça va, Youssef? Ah. Je le compte, je le filac. Ah, quand on est toujours là. Ce que nous avons fait, c'est نكمل بريد فوالا فوالا الوغ سي العضيلة ديالي مقطة سي دوان هاد نسى هادي و تزليت او ميم طا و دينيغ لي سوجي فاش هاد الهضرة عا ساكي دافونس زاد انو كنا عجبد ارواحك وريغ ايا فاكتيني فاتت شويتا ما كيست فازي ديكاج ايا مقران مد مداحي لا مداح نبدا خير راك تفاس سؤال هذا بدا هذيك الشمن اني قال نصدق بيليت الزانو قال في الحاشا هو نشفض ناقي غير الزانو قال في الويكي الور بون جي كالكول با سات ميرد جي باس او شوز لي بلو سيريوز لي بلو امبورتونت بور نو الور لي سوجي دوجوردي جو ات ديريكت جو ريبوندر ا سارتان كريتان. Je vais parler aussi d'un problème en ce moment sur les réseaux sociaux et prendre l'ampleur. Pourquoi les comités de village, ils ont accepté que le projet est là, je suis sur le terrain, mais voilà. Mais d'après ce que j'ai entendu, c'est que c'est un projet officiel. Pourquoi les comités de village de la Kabylie, ils acceptent l'emplacement des caméras en Kabylie? Oui, je suis favorable. Très bonne initiative de la part des comités de village et les services de sécurité de notre pays. Et tu dis que tu vas me dire une vraie. Aka. Ou une sainte qui est là, elle est là. Ou une machine qui est là, elle est là. En même temps, je ferai appel. Très important. Et où est-ce que tu vas me dire que tu vas me dire ça. فوالا هذا نسيتي تزلي تاكي وقاد يقعد على داك الشمن سي هذا شا سنيني راسك نبال يا Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
maintenant encore, je joue. Voilà, j'ai quelques sujets vraiment très importants à développer ce soir. دير خاطر ونير كل سمحتي كان دقيقه ولا شغليف يما هي ناس يما ثبرت سمتها وغادي ندير غندير وقتها كان تجراوي سي سينو قبايلين نزي وي ولا توالي غالا ذا شو شحال غاشي قلان à l'écran, à la ditaban, par rapport peut-être, par rapport à l'une affaire Smith, à le manque de connexion, quand c'est rare, t'as la connexion à Sagin, on serait rare. Il y a un problème d'habitude, ça affiche, mais de gain ou lèche. Je suis pas d'avoir une arithmétique. Les mensonges. Le manque de respect, la waira gil mak, ça persiste. 168, merci Kayma. Ça persiste. Machalaf filling of Medinir Kouliani, khalkisni darbiyaka, ou send, et wakina di dirn dil mensonge. Nous connaissons ce qui dit vera, ou nous skidib khil rachim, ou nous skidib. Moi personnellement, je parle avec mon vrai visage, et je dis ce que je pense, et je m'en fous du reste. Au diable tout le monde. Mais, Karwa et moi, j'ai compris cette technique. C'est une pratique et différente. C'est le GPK. Tout simplement pour me déstabiliser avec demain n'importe quoi. Bon, certes, ils m'ont eu les débuts, hein. Ils m'ont eu. Alors, mais après, Alhamdoulilah, j'ai des bons conseillers derrière. Amiroj, fais gaffe. C'est une technique. Vraiment, que souffre, il a appelé que Bachad Dinin, Hassan a réellement Amiroj Mkigia. Alhamdoulilah, vous n'avez pas réussi avec moi. Tout là, Urgum, Inni, Dhadam, les publications. Et on s'en dit, Allah, Khamed Fili, une publication. Vous voyez, Mathen, la maquista de terroriste. Et Khamed Fili, une publication, à Tsurri Dhamman. Adara Shetta Hakwit son privé. On a acheté un privé avec lui. Ou de Missou, il m'a dit 10 ans. N'as pas de gazé, il n'as pas de gazé, il n'as pas de gazé. Mais il faut les preuves. C'est un ami. Je lui ai dit, tu vois les preuves. Je lui ai dit, les preuves réelles. Mais il est très demandé. Je ne tiens pas à lui répondre, sincèrement. Il faut que je zappe tout ça. Les petits oiseaux, il y a eu quoi la poubelle. Moi, je m'adresse à Farhat Mehni, il GPK sans plus. Lui, il y a des adversaires, la Kabylie, et c'est mes adversaires autant que Kabyle. Alors, ça sert à quoi de me rabaisser à répondre à des clochards à dessous? La clochardisation, ça se déjà, parce que pourquoi? Que ça a et que je me suis dit pour me déstabiliser. Alors, je m'adresse à toi. Il a dit de sa propre bouche. Il est où on est dans une guerre? Mais ce n'est plus une guerre avec le Kalash, c'est une guerre médiatique. Alors, c'est la meilleure solution. Il se dit, il faut réamérer. Je gâche de quoi que j'ai négé pour me déstabiliser. Je suis droit à la drogue, à la Quran, n'importe quoi, là. Ah, waouh, la mèche qui l'a remis de ce côté-là. Fahmaka. Alors, le premier sujet. Si vous voulez en ce moment, il y a des arrestations, c'est tout à fait normal. On est un pays. خدمت سيرفيس تبون داس من دغني غير لادي انك لا ديموكراسي اتيلي دي تمور تنا السن غازكا اتيلي مي لا ديموكراسي نامي يا لي سيمباتيزون دو لا ديموكراسي يا دي ديموكرات نون براتيكون 80% سمحتي هذا الناس تولي مشاو للتيران اتهضر ضوك ديون لو كان كان هذا الدين يضو السيادر الحق ديال الحاجه هنا بقال خير فلكي تشكيلف كان على ما مالك راه ما خاصني نستعيد جاكسبت لي ريبونس بوزيتيف نا نيجاتيف جو لي برون باسكو جو سوي ان فري ديموكرات الوغ
خدم لي لايف كي نملا لي تيرورست كي لماك زين كويت ولام تستحي ما تواليم لي لايف نسن لي مناش بلا رب نخدم هكا بلا رب نخدم هكا القبائل وجد بوندون لو حراك وجد دي حراك واش ما تيدير كازن اكون تحاسبك تقبليت انا وين شحال تيك الحقرتي شحال تيك اللي وانت عندي شو جور دو لايف بور فو غيفيي مو قلت اش كون يتراجعون اقول وي كذاك ولا شيء ولا شيء ندنا كون نخدم توالي غلي اللايف عندها يدقارن لا ميور سوليسيون انا رفض السلاح تاكيد البوليتيك تاكيد لا ميور سوليسيون نخدم انا رفض السلاح القبالك ولا الشغالة كاع شاوني عامذن يقاديني في ذات هكا مش الجزائر الجزائر لي سيرفيس الجزائريان يقفل قن التيروريزم تفقني قراد قبردان الساقين يغار ذايناقين الهضر ندير لي ريزو سوسيو كي نبغى نجعلو لا سويس ندي سلم انا ورنيتني لا كونكلوزيون بين كو يخدم من التونت تيلمون كدي غيال مي سويو وش نتقراتي نرجع لطيف انا غاشرات بيار لا دي كومونسي اج دي وير با ثاني دو قدرار يرفد السلاح ثاني بداتي من غيوث دي الدوله الجزائر دي لارمي الجزائر يخدم التير ما دي كو برا دي درك تسير غولتي سي شو خدم علاش مي افيك لو طون شو نشو دنان ابري مي ديك شو ميتوطف ذا مي روجيتي زنزن اي لا يا سمكان اي زوزي ثامر هذه سوس نتقراثين الرز وغيو كيلو ثنسن وشو ويجي زنوز ولا ثماثن نزن وين الزن الزغ ما تسيرك ونتقرا اولا كي لقيت كثر شو قموشي جاما وندينا ما داير كاز مثل باب خاطر سامع الكاز شي كونفيرمي بور موا ما سامع رخيص لي كون انسان شي طاح تالو كزا ادي وين بروف داكور ادي وين بروف فاميروس بلي الزن زغ يون نغبي غير ولا نلعبش كونترا سمح الله في الحق لا نوقف فاش سير لي بروف دو مناج دو مور اي سون بريت راح ديبوزي ابل انت روح تحاسب تي مارس ولي ايه تي تي مي ما في اون دونجي اي دي ريبوندي ديفون التريبيونال ني غا وانت داتي داو دا ميل فوا لان اربعه قاس نسخنو نتا اربعه قاس نسكر على سو درت نسن تروح كي وانت دينا انت ولا تتفاكا سو درت نسن تروح هذا شعور الله فيش اس هذه فرنسا هذا عدينا الحبس هذا خلصن دي زاموند ان ايماجيناب باسكو جي توت لي بروف جي توت لي بروف كل شيء ترادوي اون فرونسي يا با ولاش دينا كلخ وتسميح غير هذه الحقيو تجدي مذبب جندر كاز وتجينا لاش ما ثام كونوي مي لا ويني كيف نرباي قروان الزطلا هذه السقله في فيسبوك هذه جعل سعد رمضان وسعد رمضان وكذا ميرو شي كذا مزيان يتقدر مزيان يتسميح انا شورتو ما يول ما يوكل السماح مي ربا يا كي امبوسيبل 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 هذا سنسمح سي با بوسيبل هكا او سي سا دو سي مي كون سا ريبوندير كون دي ريبوندير دون لا بار تو سامبلومون هكا كي بيبليك والله هاري قال لي عوز لي قال لي قيم لي ذي ذي راسو فرونسي خاطر كون ماشي غاشي دي ترومونتي المورال ما والي سي كوا لي لايف نون اقلين ديجا قرا كنت ريوسي ميم ديستابيليزي مي لا نور وتفهمي الططا لي ميساج كو جو روسوا سي ذي العجب ذي العجب لن يرقز نيد قرنا ميروش ما تقول انا شو قال هذا فرا لا جو سيركولا جي دي بويرا بارتو دي تجدا ان بو بارتو لي برمون كي يقول نو قال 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 ما لك راه خدمه ما تقول ضد الناس تفاضي لنا وانا دي قرفنا تنشلخ ناس لا لونجاج قال لي ماكيست لي ماكيست قال درنا كي كنا هضر راه كان كنا كل ما نبغى نشلخي ولا تنشلخ سوا لا راك شلخ على مخك وي ستيكتي وين في لي زيدي سو البروجي العالي سو ولا زيدان لا فيولونس كوني ماشي تا فلاح تلا تا فلاح لي تيرورست اون جينيرال عمل الماء كما عمل الفيس عمل الجيه سي لا ميم فامي سي لا ميم ايديولوجي اي سي لي ميم بونسي سي لي ميم برينسيپ نو كوني نو ايه ثورا اش اخذ من ايكيلو ثناقي امك
جيك تنيض دوكو تولا تقرض هكا. لا بروميير دي شوز الحيوان ان ارتيست سي سيلوي كي غارد سا فري بونسي لو ناس ما طو بلوزيير فوا ماشي تيك انت ماشي سيناس اديني دون اون شونسون هكا 6 mois après, il y a un autre album, le contraire. Parce que c'est le miroir de la société. Que je n'ai pas un parti politique, je ne suis pas structuré dans un mouvement, je suis un homme libre et démocrate. Et vive ma liberté de penser. Ok. Mais si on regarde la base, s'attaquer Mihid, soi-disant, j'ai attaqué l'islam. J'ai jamais attaqué l'islam. Et je le redis. J'attaque l'islam politique. L'islam extrémiste. Le Mac extrémiste. Oui, oui. Parce que demande ma première chanson à Dieu l'Algérie. La première chanson qui a vraiment cartonné à l'échelle nationale en 90. ني اساسي المدني بركيكاتي هنا يا ذي الفوربيه وكذا لا تكتيك ما تبغي ذاك ورسي خاص في الدلتيك لي ما ذي اسم ربي خضي البوليتيك كسا الفرقة يار لا ريليجيون اي اي لا بوليتيك ما تشم خنو دمثد بيبليث تولي ماكست دمن دوك مي زونسيان فيديو اما كني وتي الدنيا ديجا زداود جارني كذا يقول وصن تفاسي غارا تفاسي غارا كني مون باسي اي مون باسي جلا سوم اي جلا سوم راهي اي وي سي سا لي زوم اي كنت خدم غارا الله يد دين دينا دو حدا السوبريمير جو سوبريم ريان سفغد فطرصاص سي تيرمينو تشغلرا مي جو بوم جوستيفي زاري غادا شاد قارا ni qu'à vrai dire ou une jersey 97 et ça, c'est la même personne et c'est la même personnalité. Ou tu veux dire là, mais qu'il y a les extrémistes. Qu'il y a les Beladen. Oui. Je ne supporte pas les Beladen. Qu'il y a Abou Bakr Baghdadi, le fondateur de Daesh. Qu'il y a Antar Zouabri. كره جمال زيتوني وي كره فرحات مهني تو سا سي با ما طاس دو تي وقال لي سي بغال لانديكسن وقال لي سازلني ذا من لان ويقي بغال طفل لا رولوف سازلنا انكور اذا من قبايليا اي جو سوي لا بو كومبات تسرى خلاص اون ديكورتيكي لي شوز وي سورا زين لي ماسكنوني سون طومبي خلاص نزرع ذا شو تبغان لا كابيني زرع شو تبغان الجيري لو بوبل الجيريان زرع شو تبغان لي تاع الجيريان زرع شو تبغان لي سيرفيس دو سيكوريتي زران اشو تبغان سي كلير اي نت اون دو فو كومباتر جوسكو بو الور ما تشوحب اسم الساقين ماشي ذا ما يروحش يكون حبس سي فو بروبو فو بروبو والتر دي فيرد مس دي فيديو نون ما تي لنتي قاد تفاصيل ما راه تسلم ذا شو دنا ما جالن او انت عدي كان هكا صوم ثمور سال الكف صوم القبائل لا صوم القبائل غلموس تشور من الحباس اتمنى امكانك واتمنى امرك انك جمع درس الله او ريسبونسابل دو ماك vous êtes responsable vous êtes responsable vous êtes responsable de tout ce qui se passe actuellement en Kabylie il y a personne d'autre qui est responsable voilà نيراكسيدا فرحات اكسي داوود tu es responsable de tous ces malheurs de la Kabylie il te décevres ولاش دين اللعب ترجيض المين قريب 5 جوية تفان لي دي تونيس فاضل سلا كونستيتي سلا كونستيتيسيون دان ايتا سون بوبل زعما بور لي زونفون سو تفان على زعما بور بروفوكي ليتا الجيريوس ندي تسريح على اذن كيني يخمن لابريسيون على البوفوار والله ما تكزيستي لا فرحة
وحق ربي ما تكزيستي هذا قال لك شوين تبغيض اللي بتاع الجريه ما تريك الحساب تراجم كامل ما كيداوين وي عارفين لا يا راه شوي كونفانكي والله هذاك الشمر حق ربي هذاك الشمر حلي مي لا لعب ديال الشغل هذاك وهذاك شرب باش يفكي عليك حتى هذا اللاعب هذاك الشمر دون البلو فيت بوسيبل وي مسيو سي كوم سا يا دي راك لا ريسبكتي sont dépassés les limites. Il est possible que les Dargues de Saint-Denis d'éliminer une carité d'harceler le peuple kabyle, le peuple algérien en général. Il est possible de demander une déclaration de ce genre. Parce que c'est une chagrin. Les choses maintenant elles sont claires. C'est toi, derrière tout ça, c'est toi. C'est toi qui es responsable. Après que tu n'étais toujours l'homme de paix dans tes vidéos. Mais je te connais. Toi et la paix, c'est le jour et la nuit. Pour ton existence, tu es capable de tout faire. Zemrat Sénégal la Kabili, ben c'est tiré de quelque chose. Ah oui, il est là. Il garde les questions. Il garde les questions certes. Il garde les questions ton passé. Esmet. Zara Mesmib, la phrase de la politique, dans quel mouvement il est là? Allez, je vous défie. Voilà. كشم مدى السطح مبليض بالن فرحات مهني لا ديال الباكس الجبدة البوليتيك وي لي زاني 75 76 77 ديال الباكس ذا باكسيست سي ان موفمون سي ان بارتي دو ليكستريم غوش يحمل لي زيكستريم يبدا تدي ليكستريم غوش اثاني فوك تدي ليكستريم كبير C'est un extrémiste. C'est un extrémiste de naissance. Ni extrémiste. Il ne peut pas être autre chose. Ou alors, avec le tourisme polytechnique, il y a de l'UFFS, de l'UMCB, de l'URCD, ou alors, le tourisme politique. Il y a des abris, quand même. Mais c'est vraie conviction. Il est extrémiste dans l'âme. Il veut être dans le PAC, c'est une fois qu'il est dans le MAC. Point la ligne. Alors, c'est pour cette raison, il a un dernier, il est capable. Ou à Corbière, c'est un masque qui est un masque, mais tu vois, il est un meilleur pour la paix. Oh, c'est un dollar avec lui de la paix. Tu es responsable de tes militants, tu es responsable. C'est pas nous. C'est pas nous, nous n'avons rien à voir. Tu es responsable de tes militants. Et compris tes ministres, compris tes gardes-corps qui menacent tout le monde. Oh! Le seul président provisoire qui a eu des Français avec des gardes-corps armés, c'est lui. C'est Nathan, je les ai vus. Il y a de balancer à Rabbin ou un tour de droit. Un armé. Plein cœur de Paris, je n'ai pas. Je n'ai pas de temps, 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 je n'ai pas de temps. Allez, vas-y, rassemble le bilan, rassemble le bilan, fais manuel. Marque ça, ok. J'ai des bouins de plus en plus, on se dénonce des choses. C'est cet acharnement. La merochette se balance. Bouin balance, c'est vrai, mais ce mot de bouillard à la preuve. Alors, ça gagne à une vitesse supérieure à présent. Je tiens à vous faire passer un message, mes chers frères et sœurs kabyles. يتسيدير دي فرنسا دي كندا لا ويف يلحق ان مومون اكو ديال الماك مي هذا شو هذه لي ها هذه لي فريمون دون سا كونسيونس بلا الخدع كي الخداو السيغاره يلحق اكو ديال الماك يجبد ايمانيس يزرب لي الموفمون هاكي ديال الموفمون الخساره غير كابيلي يقول لك شمرت مرجم بورتغارون كشمد لك اكيد يا وين ديال الايروبور اثان دورا هكا ما تفنك دقيقه اثان تقبل تدوري ولا رجاز كشمد روا ما تو دو فير دي ديكلاراسيون il faut abattre le mac faut abattre le mac ماشي تاخر ضد نو كينو الا افوس انيك افوس انيك افزي مسي ثمست واثي ديك السن حالا فوسي كاع مدني ورغو لا تحمر ضو ثمثني كي القبايل لقا في الدنيا
سو بغيت راه لازمني اذا من ديال كابيلين الى قاسي الدينير تحمل ضر لابي دي تمرت القبيله الى قاسي الدينير تحمل تمرت القبيله تزوجك الى قاسي الدينير تحمل تمرت القبيله اللي فيفر اون هارموني افيك دوت ريجون دالجيري الى قاسي الدينير تحمل الجيري امازيغ الى قاسي الدينير فوالا يا بالماك افرحت مني بوا انارين ابري مود من نطفون كذاكي بوين كنحبس كيف كنا قرو خضان شنو شنو با فري شنو با فري لا الدعايه ثاني يخدم باش هادي يسكشم لا اني قبيليين اذكر هنا اذكر انت مورث انسان ماشي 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 البوفوار اذكر الدوله غاتولي فرا لا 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 سيباراسيون تر لو بوفوار الدوله بذكر الدوله اذكر انت مورث انسان اثني تشبوسه تروحون حراقات تمتات ندير البحر كو دو لا دو لا ان اللي دا قبيلي تبس بيتك شي مظالمك باسكو تبك الحراره القبيله تجار ديالنا جار ديالنا راه تيدفى اون فين دو كونت سي با دو كا تفقد باللي الموفمون هكذا الموفمون هكذا غير الخساره اي قبيلين تقبيليين تبغي هذاك الشي مرحبا يا سكاكما كاين السوفور ثاني تسي الحبس وثاني تاوي غير على الحبس وي انجو كان والله ساعة يوصل الفيديو ذا جيم ونقرا لي سميس موتي دو فيغ غاتونسي جامي با كنتي تسافر دينا لي سميس بوريا ما وفرتي دو هذا تيتسادي و تيتبريباري على هذا يسمحن الجو كان زاهر الحق د 14 جويي خاطرني ثلاثة نتورا خدمنا كل لي بروباغوند باش تشوف القبائل ها هي القبائل اما كين ستعرف هاي سون جو جي في دي ديكلاراسيون لو 20 افريل تقيم من الكوخان تقيم في الكوخان بقنسف كثر سانكورين بون كلاك حاضر في 14 جويي وين دابور 14 جويي كون داير كاز نيت لا ما صحاب الماك فو ابارتيان با الى ابارتيان او موفمون سيتويان لا راش وكاد يموثن والموثن لا لا بلاتفورم دي ديال كسار يبارل با دو لا كابيلي يبارل دو لالجيري اونتيير وي مسيو ساقي بلاد بركا ما يفرض فرند اكو لي ديليغي دو لاراج فرند بور روندر اوماج سي لور دروا ميك شنو كي دي برم دح لي تقسيط تا با لو دروا دو ريكوبيري لا ميموار دو نو جون تا با لو دروا تا اوكان دروا سوغ الوغ تو تلا فيرم قالك تا لا بروباغوندي قالك ميم تروح درك انا دا مازال غرو مدين مازال غرو كان الخرايف هذينا تخرفض في مالك وثا وثا ففا هوات الوغ اشيني وفي هاد لا فيديو ان شاء الله كانت تلحو اشيني غي زاهر بينا جاود قماش ساندي الحبس سلام على ديفا وسناكي سلام على ديفا ذميس بولتماس الفرحة مهني ماشي دا براني مي واكي الى لسون دو سون كرون بير زاهر اكود واثمثني سيزون لو سون دو لور كرون بير لو بير فرحة مهني ينونا في الجزائر السنة قيل كون تاكي كانو تر بارونتاز يا الشمايت يا الخاسة خاسة كول هذه الغارة يدي ولا تشاك سومن ولا لو كان دافا بن زديرا اسمي دينا فافاز الحركي ريبوندي غاش لا اش تابا الدروا دو الدير كوم جام با كونتريت مون بير دو حركي جاكسبتري با البير دو فرحاتي سوا تختي دا حركي باسكو كشاغ ني فينك ماشي دا رخيصة نكون وين الا وسي ريبوندي لي بن زديرا الزمير مارا même sur le projet même sur l'accusation de l'ONU Smato il a aussi répondu de gon ah ya ah ya tahna ah ya la dernière raison monde ah ya c'est les zahir un petit passage avons marché dans le cadre d'une Algérie unie et indivisible. Tout d'abord,
Bravo. مرسي زهيرة كما ثاني مرتي هو جي ذا مغناس يحمل تا مرتي ايش وقيد ميس بولت مسن فرحة مهني كما سجيكور تا ثاني ديال الحبس سيري مغان سينك جوي قاد يفا فوالا وقيد يرقز من الصح وقي سعاني ذا من نجدد سندك ذا من سعاني ذا من نجدد و جمالا راه دايرين داين نيفون سون با دي تخيتر ازهيرة كما تسمح سيسر الي ونداكيس ازميس مهني اسيرم يخمك دين كومونتير اي ارغمي كيد اكتش قاع لا كابتور دي كرون جسمي سي كي لو كونتاجينس فوالا تانكيت با داك تين شقاع جوست ابري لو لايف زرا ما يتم مثلا لي 14 جوان لو سيل موفمون كي ا تو لي دروا à des fois pour rendre hommage, c'est le mouvement citoyen l'arrache. Je me suis dit que c'est la récupération politique, c'est la mémoire. Les jeunes qui ont été mis en train de se faire, ils ont été mis en train c'est terminé. Alors, c'est la mafie qui a été mis en train de se faire. ماذا الناس ماذا الحركة ذي هي نكون فرنسا نون كندا أو راح نشوف حنا في منسنا دا وين نسنا تقرا فين الروج دينين في الكابينيا انديبوندونت هذا نكس ندي 10 ايد سنة فكنا نكش من ساخام وكش من لا ساخام وحاش كمل ندي البار كوم دابيتود لا كلوشارديزاسيون بوليتيك كني ذا السماع فهمك فوالا وي شوف غير كن Eh, le plus important, le sujet le plus important pour Bossagui, c'est bien ça. Win, il est arrivé. On est arrivé là, rien qui est trop tard. N'est-ce pas où je me porte garant. Win, il va aller de contacter, je suis là. N'est-ce pas souffert de se mettre aussi le HEPS, souffert de se mettre aussi le TLAB, ou s'en chigarer à le HEPS. Je suis là. Si je suis sur le terrain, c'est pas pour rien. C'est pour vous aider à être comme si la secte de Farhat Mehni et sa clique. Il remet la constitution à la dernière minute pour enfoncer les détenus. Ouais, parce que l'État s'est libéré. Mais je pense que la justice algérienne, elle a été à Tasfilès.
Ils ont compris, tout le monde a compris son jeu. La preuve, il reste presque plus rien. Même si l'or va lâcher. Lâcher, je ne sais pas, lâcher Zaran. Ou Mdenagin. Tout ce qu'il est en train de faire, c'est pour son existence. Mais comme je l'ai dit il y a 2 ans en arrière, tu ne vas pas sortir par la grande porte, tu vas sortir par la fenêtre. Aïe, c'est ma ou si c'est ma thénie, ou y'a qu'veili, n'est-ce qu'veili, ou y'a qu'veili, ou y'a qu'veili, mais à quel point de nez. Il a qu'à divgini, mani, c'est d'qveili, d'amazir, d'adzairi, je suis là. Je suis là à défendre jusqu'au bout. Je suis là à le défendre. Par la même porte qui dit que je m'amère. Voilà. Et il n'y a qu'à harki, qu'on ouïe, qu'on ouïe, j'nou, hé, m'ch'ta, d'y sentem, قرب يطرح داك انت تسع و تسع داك نمشي طوحا ساكي ابري سامدين ساعه الله يمكن كيقول طيب بور ديكورتي كي كومبليتمون لانترفونسيون دو اكسل بلعباسي البورت بارول فرحان مهني دون اون شان ماروكان لا هونت تستحي ديري كذا قبايلي زيد شو دينا اي ثمات هذا كنت ربي هوني هوني قربوا عما ماذا قبايلي الله يعطيك الصحة وانت تسعدي فوز مربيك اش تزرب سي ان كوكي فيدي راست بلوريان دون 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 سو موفمون اش تدي العنين كي كتعطي كاش السلاح نزل اسلم بوعما ماذا قبايلي لمقاومة الجيش الفرنسي. لما وجدوا أنفسهم معظمهم قبائليون فاختاروا أن يأتوا بقيادي ليس قبائلي كي تعطى لها صبغة. ولهذا ذهبوا وجاءوا بنسل الحاج. نسل الحاج المعروف الذي أعطوا قيادة هذه الحركة كي يقولوا أنها حركة تشمل كل شعوب الجزائر. هي حركة الملك. حركة لمقاومة الجيش الفرنسي. لما وجدوا أنفسهم معظمهم قبائليون فاختاروا أن يأتوا بقيادي ليس قبائلي كي تعطى لها صبغة وطنية يعني وطنية جزائرية لكل شعوب الجزائر كي تكون هناك ثورة كي يتصدوا للاستعمار الفرنسي فتم لا ذا جه الدرا مستني حاجة كل فيديو ديك زعما سمشافين سمحتي كان عندها غادي يهضر في بوعماما وني قار بوعماما ذا قبايلي قال عمي هذا تواليم تواليم يركزنا في فغوة يا سما كان وقيل ذاكي ثورة الشيخ حداد وبوعماما هي ثاني ثورات ليست جزائرية لنقول الحقيقة لا نكذب على أنفسنا هي ثورات قبائلية Cheikh Mohamed Belarbi, connu sous le nom de Bouamama, est né en 1833 dans l'actuelle ville d'Al-Bayed. Son père, Cheikh Larbi Belharma, pratiquait le commerce des burnous et des bijoux. Il est issu de la famille des Oulad Sidi Tage. Cheikh Bouamama était d'abord une personne armée d'une large culture que les savants de l'université du Kérouan lui avaient inculquée. Il apprit alors le Coran, la littérature et la langue arabe. Il fonda sa zawiya dans le but d'unifier les différents courants de confrérie. Ainsi, il avait réussi à mettre fin aux divergences tribales de son époque. En outre, il constitua sa base militaire dans sa région natale, Morab Tihtania, ex-Géalville.
En bon meneur d'hommes, il dirigea la résistance contre l'occupant à l'ouest de l'Algérie de 1881 à 1908. Il avait commandé 34 batailles, dont 22 des plus farouches. La bataille de Chilala, à 80 km de Hindefla, fut la plus meurtrière. Des bataillons entiers dirigés par le général Ditry subirent d'importantes pertes. Ainsi, Cheikh Bouamama resta un grand révolutionnaire, résistant à toutes les pressions militaires et politiques, et ce, jusqu'à sa mort le 17 octobre 1908 à Sidi Mlouk, près d'Oujda. Ahfada! Axel, ahfada, mais ah, c'est intéressant. L'histoire de Bouamama. Mais c'est des erreurs, mais impardonnables. Parce que c'est pas un simple militant, il s'est dit, même. Fais-moi ça, je vais vous dire, mais quand on est un simple militant, il s'est dit, non, la meuf qui a l'importance de cette idée. Il compare à Cheikh Ahdad, Bouamama, l'Aqdayel, mais c'est pas possible. C'est pas possible. Oh, un enfant du carnet d'Allah, il s'en rend, c'est le jour et la nuit. C'est incomparable. نتشاد كيقار بوا ماما ذاق الظيل من تغوانا من تورع ولا بوا ماما الاثر ندق ذيلي يا سمكات روح ثق ذيلي تروح هاي هاي ماشي طاح بوا مان الور تورع الدام السوجي فاش غاو نهضرخ أتين تضرب توت اون بوليميك اللي ما كاينش ترقيقي غير تزير في لاسنت شوات مليح واش ما كان الوغ جري غير ثولا مو جدي با دو مونسونج تقرا راسي اوفيسيال وتقرا راسي اون رومور مي سي اون رومور بور لو مومون اي سو دي زون لي سيرفيس دو سيكوريتي الجيريان ليتا الجيريان Ils vont mettre des caméras un peu partout pour surveiller la Kabylie ou le Chouaris Saragn. C'est une bonne chose, avec les comités de village de la Kabylie. Est-ce que c'est une bonne chose, Nrela? Pour moi, je suis favorable. Oui, c'est une bonne chose. Mais, c'est ce que je comprends. C'est mon point de vue. C'est mon avis personnel. Les gars derrière, ils veulent nous faire un saran à ce gosse. Ce qu'il fait, c'est prévu à faire un saran encore à ce gosse. Ah oui, les choses sont claires. Mais il y a un kiné de karn. Il y a des tailles de saran. Il y a des tailles de saran. Pourquoi qu'il va proposer des caméras? Ou que tu as un timus? Elle a une scène de m'gouab Boris. Pourquoi s'opposer à ce projet d'avoir des caméras un peu partout en Kabylie? Pourquoi? Et là, on a posé une autre question. Si on aime Paris, j'ai vécu longtemps, je suis encore. Hein? Et à la rue, on est blindé avec des caméras. Est-ce que le peuple français, il dîner, c'est interdit que c'est des caméras à Guinouen? Il y a des caméras à Guinouen. C'est vraiment le développement, c'est vraiment. Quand on est vraiment dans les années 60, moi, les caméras ne me dérangent pas du moment que je sais que je suis propre. Au contraire, sécuriser une région, il n'y a rien de mieux. Pour moi, clair et net, celui qui s'oppose aux caméras, pour protéger nos frères et sœurs, c'est que c'est l'année dernière. Ou les chouquines, chic. Tu es contre ce qui est fait l'année dernière, c'est vrai, c'est ça, c'est quoi ça. Nous devons trouver une autre solution. Tous les pays du monde, aucun pays au monde, aujourd'hui qui n'est pas géré par des caméras. Ya Rab. Oh, là, nous connaissons des gens, là, nous connaissons des morts. À Tsenda Gide Alger, un des gens qui est blindé des caméras. Ah oui, Farha. Farha, blindé des caméras.
قرروا وشوفوا كارتي يقول لهم تدقش لي كاميرا كيفاه السنايماني ولا خاين السنايماني بعد خدم على حاجه سي تو سي كليرينيت ا بلس ان ايتيغال دو هي كانت الزير فلا وانت شو اني راهون لاني قادون كان روضان Les caméras dans des villages et dans des grandes villes, il n'y a pas de caméras dans les villages. Pourquoi il n'y a pas de caméras dans des villages à Winness? Pourquoi? Pour quelle raison? Et dans les villages, il n'y a pas plus de caméras. Ce qui fait, nous sommes l'année dernière, 300 personnes qui ont été gardées, nous sommes là, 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 Tout le monde accuse tout le monde. À qui tu veux que je Et il y a là, et à d'un coup, on a Oui, favorable pour les caméras, et j'en suis sûr, toute la Kabylie, elle va être favorable. Mais qu'on est, à ce moment-là, on va choquer. C'est les mêmes, on va choquer. Bien sûr, des mêmes, non. Aux caméras, ça a des mêmes, non. Ah oui, on va choquer les oranges. Après, des mêmes, ah ouais. De le pouvoir, ah ouais, la mer aussi. زرا غاش كوا ساكي مالا كان انا ديني بلا ميروش قلين دا قيليا حفوزات كابابل الناس الناس وزات كابابل سي ديني ما سورتو ملي تمور سيد لي عثورة بيان سير عاولا شينو ديني مالا عاولا كمل سيد كنتك اذا كذا هذي يقفلو دوسينو فيف لا كاميرا هاي لاقلي كاميرا ديني بارتو Il y a une insécurité en Kabylie, il faut le dire. Et oui, gaz, et tu fais un khabza qui s'oppose à ce projet. Je suis favorable à ce projet. Et j'en suis sûr, 99% de la Kabylie, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont en train de sont de mon avis. Ils sont de mon avis, parce que tu es de ça. Ah, je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Mais les caméras, je me. زمرة أتي تفز قبري دي متعدى زمرة أنو خمن ذات كشان أيا بوركوا فوزيت كونتر كونتر سا بوركوا دو كوا سا فو ديرونج أيا أرجاز ديونا يدي ريبوندي بوركوا سا فو ديرونج لي كاميرا هاي كي خدمة راهم دايما لي دي في وزمير ما راه بوفي با فير فاس أن جيون هكيلا هاي راني تعداف كثار دان أرجيمون كي تيان دو بو Rinzard, pourquoi vous êtes contre? Moi, je suis pour. Vous êtes hors de la Kabylie librement. À ce Québec, il y a des gens qui sont agressés chez le mousse de la Kabylie, c'est pour la caméra. Ça va être bénéfique pour moi. Du moment que vous m'avez menacé de mort. Alors, je suis favorable, mais qui n'est pas? Qui nous remercie à quel? Oui, m'tenne merci à Hakim Agma. Merci. Oui, Ernus, Dernus, c'est un message à quelqu'un de Kayman. ارنوز دا كوا كن ماثل لا موجد يحمل انتيدت وي لي ترافيكا بيان سور يا بوكو ترافيكا يا بوكو ترافيكا اللي تمرت القبايل وي يا بوكو ترافيك وي فيف لي كاميرا وي كملت كملت والله على شاد قيمة هكا يوم دو تروا مينوت الي فازي انظر ماذا ولسنا عندنا هذا ولنا نكوني اوني رياليست اوني تخي جوست وي برافو نايمة برافو تاني ميرسي نون تاني ميرسي نون انكور وي بور لي كاميرا اون كابيلي افتسنا تسجيل فني ثنا رذايون وكواد وكواد ما توافض حلا وير نسى خاطر لا كاميرا تو با مونتي ها ستريكيت ستريكيت شاركيت هاديك انا تحاسب فيما انك تخلصوا لا ديسيون اك انطلاق ارنوت دلي كومونتير ما ابري ما يخسي اللايف فلوني تشكيلا وي ياسين تن ميرسي كي كيما وي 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 كولي وي كولي وي كولي وي وي بور لي كاميرا كابيلي ها سا ها باسكو كوني نبغى الحق اه تعالى وندي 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 نلحق غادي يخلص الحق يا جنغامي اون فو اون فو اون فو لا ترونسبارونس او Voilà. Oui, pour la surveillance vidéo. Merci, Agma. Voilà les hommes et les femmes
qui sont réalistes. Voilà, voilà. Akagi tsaqbaylit. Akagi. Atsak ma bhari thurt. Zrar thlam. Awa, ou les cours les dhara. Ou les dhara, il khudma khudma. Bravo. Oui. Marbouka Malika, merci. J'espère que tu vas bien aussi. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, ultimement. On est pour les caméras. Et c'est, أكجي إما سرحيو نميس نغس رحي اللي سادي تحذي قرب مسكينة تشير نكوت وخاب أرثيدي اللي إما لنت دي كاميرا قم كاني تحذي قرب راكني وبو دان كاردر 20 مينوت ونسي سي ولي لونفون ولي ركوبير في دنوي مولاني صد فرحان ها ترافيك دو دروغ تو سكي سون سوي أين بوركوا فو زات كونتر ما دير قاس دي تلم ريبوندي يا راقرا كون زعما تعيشين بدي تمورا دون دي بي ديفلوبي سيفيليزي شاك سيكونت Les Français, même le banditisme, c'est les caméras. Il y a des gens qui ont fait des choses, qui ont fait des choses, qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des banditisme. Ce que je veux dire, c'est la technologie de caméra, il y a des banditisme en France. Dans tous les pays du monde, mais c'est les Français. Mais les pays développés. Les pays développés. Ils mettent des caméras. نكون لكن كنا دلدين تولنا هذه ثمرة أنا بغاش تحتو درس لهنا لا ترونكيليتي نو نو بور لي كاميرا كاين موند اكستريميست يا والله انا عاونا الزير فلا وانت مسالت كما كما ومال رانا يتزير مليح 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 هي تولي ما عندك كنت سيو التغيولي ثاكينوين ما ساسيف غلا لي قدور ازول اكمال ازول الارتيست فيف تو اوسي فيف نكوني فيف نكوني فيف نكوني لي زوبيتوا ولتما اللان ماشي مزيج مي بتي تا بتي كاهينا ماشي كيون بوس الزمرده تبنو ضخام والزمرده راه تصاوض مما دي صاوض عام ما يندي لا مريس هذا شفت كذا كرطبل سي روحها تغرض يفو دو طون il faut pas oublier n'ash 30 ans 10 ans le terrorisme 20 ans le Bouteflika c'est la négligence totale alors aujourd'hui il faut du temps pour mieux faire les choses mais il faut avoir la volonté de dire que j'aime mon pays et je veux faire des sacrifices pour voilà déjà le premier point important voilà Oui, Nadia Bato, merci, merci, bien sûr, c'est pour notre sécurité, c'est tout à fait normal, la sécurité de nos enfants, et à Zarmassas Gwessa, qui met la télécaméra, ma tchkertemst, ha, tu vois, dit, ou laisse, et alors, khas balak ou j'ai d'intérêt à la caméra, Zarmassas Gwessa, des fois, n'a que tu fais de guerre, il rafa, t'rouha, ou laisse les barbecues, ni à musique, ou laisse, tu vois, تسمنطار ديال الغابة كاين كي كيسون ريان فير ارواح اوا سي ستريكت با برافو سا سي دي بون ديسيزيون سا سي دي بون ديسيزيون يا با دي نيجليجونس ماشي اللي مشى شي قموثن تيروحين يقغلين ذاك اللي طالو كون تخدم وتخدم هذاك كي عاد بالك الظهورة في الناس كي جو بير دو ريان مي لا سي دي بون ديسيزيون راه حتى راه تدور تقول بدي هاكي ديال الغابة كذا تخمضها كي انت بغيت دخان تقراطين سو سكر ذكر Non, non, non. Non, t'as pas le droit. Reste chez toi. Tu veux boire chez toi. Tu laisses la tranquillité des autres. Ah oui, c'est comme ça. C'est la règle du jeu. Un dernier mort, il veut rien, il tombe le dougouin même, jamais t'as fait manier. Voilà. Thème Mertinouan, Iram Gaz, comme le fait, dès les commentaires, vive les caméras. Djaoul, Hanatalouis. Arasensurth.